liab pliv nyob ntawd, kuv lub plawv thiaj tsis sib luag. Vim xav puag xav hnyiab koj dhau, thiaj nto nkaus xov tooj los ntaus txawm teb nkaus. Nyob zoo os tus hlub. Wb sib tham ob peb nas this ces txawm pib tham hais qhov dev, tham txog kev sib caj sib deev, xav heev heev twj ywm yuav pais. Wb sib aim nyob hauv xov tooj, koj nroo nroo ntsaj ntsaj ntsuj ntsuj, cuag li kuv caij saum koj plab, ua kuv npab kuv xiam twb tag. Nyiaj qab nas nyiaj thab nab kha thiaj muab xa tag nrho rau koj. Thaum los txog yog pog laus xwb, lam siv hnub ntxias kuv nyiaj siv. Ob niam txiv khwv ua lag luam, nyiag mus muab tej duab zoo nkauj coj los rau ua nws lub npe, zwm cia tseg rau hauv toj siab, khwv dag ntxias kuv tej nyiaj txiag. Paub qhov tiag ces twb lig lawm, me txiv yawg ces nyob mluas mlob, tshuav ib choj thiab ob qis lawm xwb os.ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າ ສຸກສາຄອນ. ຂ້າພະເຈົ້າ ແກ້ວມະນີ. ຕໍ່ໄປນີ້ແມ່ນການສົນທະນາກ່ຽວກັບຄົນຕ່າງປະເທດມາທ່ຽວຢູ່ເມືອງລາວ. ໂດຍ ມື້ວານນີ້ ມີມົ້ງອາເມລິກາຜູ້ໜຶ່ງ ເລາະຂໍທານຕາມແຄມທາງ, ຕາມຕະຫຼາດ ແລະ ສະຖານທີ່ຫຼິ້ນບຸນຊ່ວງເຮືອ. 40 years ago, most of this was desert. Now there's a glittering metropolis, the fastest growing desert city on the planet, Dubai. Koj txiv, koj sim tig rau tshooj Nplog seb lawv puas qhauj txog npus thaj luam os. Building a city like this Seb lawv yuav ua rau thaum twg tiag tiag. Ua li hov mas sim saib seb os. Xiam, haus khov kho, haus los rau nej. ເງິນກໍເລີຍໝົດ ລາວກໍເລີຍທ່ຽວເລາະຂໍທານ Ua soj, ho rawm maj cov phooj ywg, saib soj lawv qhauj txog Hmoob Mes Kas sav. Ua, zoo li tus lawv qhauj hauv, kuv twb yuav paub na. Ua yog me nyuam Hmoob Mes Kas toj siab ne. Ua cas plaub hau ntev ntev lawm, toj siab plaub hau twb tsis ntev li ntawd sav. Ua, twb toj siab kawg, ua cas txom nyem khaub hlab tag npaum li no lawm ne? Ob, James, thaub tiab ntawd ua cas txawm siv thov khawv taug kev lawm na? Zoo li nyuam qhuav los tau ib nyuag ntus no xwb es thaub ntawd zoo nkaus li yog thaub wb coj mus tham hluas nkauj sav. Tsis yog raug cov maiv nyiaj maiv koob muab xyuas hnyav lawm los ua cas txawm siv thov khawv lawm? Ob, yog tiag aib daus, yog thaub hnub ib wb coj mus tham hluas nkauj tiag. Ntshe yog thaub mus ntsib cov hluas nkauj maiv nyiaj maiv koob lawm pob. Pab laib no ua cas ua rau thaub khaub hlab tag li na? Nyuam qhuav ntxim xwb os, txoj me kev khav khav kheeb es muaj nyiaj dollar nplawm peb tej Hmoob Nplog tej li tas yom, paub tsis paub, tsis sawm. Hais deb hais zog yog, kuv tus nkauj wb kiag na, sib hlub tshaj, tsaib no no peb caug Hmoob Mes Kas coj mus phoo tag, muab kuv siab tiag ces yog. Xav kom es cov Hmoob Mes Kas los tham peb cov nkauj teb chaws no khaub hlab tag li ib npam tiab tid xwb os. Tij Xab, sab dhau lawm, mus thov nyiaj ib hnub tau nyiaj ntau tag npaum no es yog muab pauv nyiaj dollar lawm tib tsoom no. Ua cas me tub hov thov khawv ib hnub twb tsis tau 1 dollar es yuav thov txug thaum twg txhaj li tau nyaj rov qab mus tsev? Ua caag tej me nyuam no es tsis sawv xwm hlo le? Yuav ua li cas? Koj txiv, twb muaj nej cov Hmoob Mes Kas los tim teb chaws Nplog no ob peb leeg, es twb muaj tub Ntseem los Daus los nej ob peb leeg ne. Nej kuj ib leeg tuaj ob peb puas, yuav pib nyob hoom ib nyuag phav tawm pub rau nws rov qab mus tsev. Cov cuag Hmoob Nplog tuaj txog tim teb chaws Amelikas, peb tseem thauj mus ua dag ua zog thiab tseem muab nyiaj pub rau. Tus no yog Hmoob Amelikas, ib txwm nyob ib teb ib chaw, noj sib hlub haus sib ce, nej yuav tsum tau pab nws nawb. Yog lawm, kuv xav hais tias niam ntxawm hais yog lawm, peb yuav tau sib pab nawb Aib Daus na. Yuav tau sib pab tiag. Ua li los mas mam sab laj seb li cas los nyaj peb pab tau hab. Nej hais tus me nyuam Hmoob Amelikas tiag tiag ntawd. Tus ntawd mas. Thaum ub nws nyuam qhuav los txog tim Nplog teb no, nws muaj muaj nyiaj kawg li, kuv tus qub hluas nraug coj nws los nrog peb nyob, peb ho tsis muab nws kaus nyiaj thiab li. Tam sim no koj puas paub nws nyob twg na, Yeeb Yam? Tam sim no nws thiab Aib Xab peb twb sawv daws nyob rau tom lub tsev uas koj xa rau kuv nyob ne, Aib Ntsim. Ntshe yog ob tug mus khaws khi nyiaj noj es lawv muab thaij tawm phauj xwb os. Los, yog li tag kis koj coj kuv mus ntsib nws na. Tau kawg mas. Thaum ib tag ces ho txawj los quaj vwm loj vwm le rua ncauj u nqaum nti thiab yog txaus ntxub tiag tiag. Yog lawm cov phooj ywg, los peb tsoo fwj xeeb loos rau cov Hmoob Meskas los poob zoo nkauj hlab tag rau teb chaws no, tsoo fwj kiag thiaj li xav cai. Ib ywg pem no soj, los tias yog los qhib qhib tsoo fwj kiag, qhib qhib tsoo fwj thiaj xav cai. Ntshe nws ntseeg kuv hais tias kuv hlub nws tiag no es nws thiaj muab tag nrho nws ua hnab nyiaj rau kuv, tiam sis qhov tseeb tiag yog kuv ntxias tag nws ua hnab nyiaj rau txhij kaum ub siv xwb. Tim wb lub siab phem thiaj ua rau koj txom nyem kho laj tag npaum no. Thov khawm rau ub rau no, cas koj yuav txom nyem luaj li, thov txim os toj siab. Txij hnub no mus kuv yuav tsis ua ib lub li ntawd ntxiv rau koj. Ua cas koj yuav ua tau txaus hlub luaj li? Cia kuv mam rov qab ua hnab nyiaj rau koj. ໝາຍຄວາມວ່າ ມົ້ງຜູ້ນັ້ນລາວຕັ້ງໃຈມາຢ້ຽມປະເທດລາວເພື່ອຂໍທານແມ່ນບໍ່? ທຳອິດທີ່ລາວເຂົ້າມາເມືອງລາວ ລາວເປັນຄົນມີເງິນຫຼາຍ, ແຕ່ເພາະຄວາມປະໝາດ ແລະ ໃຊ້ຈ່າຍເງິນແບບຟຸມເຟືອຍຂອງລາວ, ເງິນກໍເລີຍໝົດ, ລາວກໍເລີຍທ່ຽວເລາະຂໍທານ ເພື່ອຫາເງິນຊື້ປີ້ຍົນກັບອາເມລິກາ. ເອົ້າ ເງິນລາວຫຼາຍປານນັ້ນ ລາວໃຊ້ຈ່າຍແບບໃດຈຶ່ງໝົດ? ກໍເພາະສາວນ້ອຍງາມຮ້ອນເງິນຢູ່ປະເທດເຮົານີ້ແຫຼະ. ຖ້າແມ່ນສຸກສາຄອນເອງກໍຫຼີກເວັ້ນບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່? ເວລາເຫັນສາວງາມ ຕໍ່ໃຫ້ມີເງິນເປັນແສນເປັນລ້ານກໍຈະໝົດໄປໄດ້. ບໍ່ຮູ້ເດ້ ອາດຈະແມ່ນຢູ່ບໍ່? ໂດຍ ຕໍ່ໄປຂໍເຊີນທ່ານຜູ້ຊົມຕິດຕາມຮັບຊົມພາບຖ່າຍ ແລະ ວິດີໂອຂອງຂໍທານມົ້ງອາເມລິກາຄົນນັ້ນເພື່ອເປັນລາຍລະອຽດ. ເຈົ້າ ເຊີນຊົມເລີຍ. Zoo li kuv twb yuav paub koj sav. Tig los kuv saib koj sov. Ua, koj puas yog me nyuam Hmoob Meskas toj siab na? Yog kawg mas. Cas koj zoo li no tag li lawm? Twb yog tim nej cov ntxhais Hmoob Nplog es kuv thiaj khaub hlab tag li no lawm los mas. Koj tsis tau rov qab mus Meskas lawm los? Twb yog tsis muaj nyiaj yuav pib nyoob hoom rov qab lawm os. Kuv muaj hauj lwm ces kuv mus lawm nawb. Aw, ua li ntawd, ua tsaug nawb. Koj puas yog toj siab os? Yog kawg mas. Toj siab txhob rawm maj mus, tig los kuv hais koj tso. Ua cas koj thiaj txom nyem khaub hlab, me ris me tsho ntuag tag li no lawm na? Xyov li os, ib sij huam cia li khaub hlab tag li lawm os. Tim leej twg ua es koj thiaj li khaub hlab tag li no na? Twb yog tim nej cov ntxhais Hmoob Nplog koj txawj dag es kuv thiaj khaub hlab tag li no lawm los mas. Tiag ntag, es thaum twg koj mam rov qab mus tim Meskas no? Yog tsis paub li os. Kuv twb tsis muaj nyiaj rov qab lawm os. Koj tsis muaj nyiaj rov qab lawm es koj thiaj li tuaj thov khawv puas yog? Aw, tuaj thov nyiaj seb puas tau pib nyoob hoom rau kuv rov qab os. Os, koj khaub hlab dhau heev lawm, mus tom tsev kuv mam li nrhiav khaub ncaws rau koj hnav. Tau lawm os, ces wb mus lawm na. Tij Xab, sab dhau lawm, mus thov nyiaj ib hnub tau nyiaj ntau tag npaum no es yog muab pauv nyiaj dollar laib pes tsawg no? Ua, qhov nyiaj ntawm koj na, pauv nyiaj dollar twb tsis tau 10 dollar na. Ntau npaum no es pauv tsis laib 10 dollar thiab. Tsis, cov nyiaj Nplog no na, 1000 thiab 2000 xwb na, cov pauv ntau ces 20 phav xwb lauj. Tij Xab, thov nyiaj ib hnub es ua cas twb tsis tau 10 dollar thiab. Thov ib hnub no tshaib plab tag, koj mus yuav fawm wb noj xwb os. Tshaib plab dhau os. Ua ntawd mas, Npaum no xwb es yuav puas tau ob tais fawm mas? Tau los mas, cov 10 phav ces twb tau ob tais los mas. Los, yog seem no ces kuv mam yuav luam yeeb koj haus na. Ntawd mas. Thov nyiaj tau ntau npaum no es, pauv tau tsis tau laib 10 dollar thiab es yuav ua cas lawm? Kuv niam, thov laib nyiaj ntau npaum no es, pauv tau tsis laib 10 dollar thiab. Kuv niam. Cov pem tshiab no yuav poob ua dlag li hab. Kuv tau ntxuav kuv tshaj tshaj tsaus hauv. Txhais Koob, muab lub hnab thiab cov nyiaj uas kuv nqa tsis tau sab tawm los rau kuv. Me Siab, me Siab, cas txhua tag ntuj no koj tseem tuaj txug lub hnab cov nyiaj no na? Cov nyiaj no na, 37 phav xwb, kuv twb muab 30 phav yuav tau lub tsheb vim kuj no lawm ne. Tshem me ntsis los kuv twb coj yuav yam ub yam no rau wb siv tag lawm ne. Yog koj yuav yuav lub hnab tes koj muab koj hu tub ne. Yog hais txug cov nyiaj tes xob noog txug li os. Cas twb yuav tau tsheb tshab npaum no los cas tsoob sab tseem tuaj quaj vaj vwg ntawm koj hab. Tej quas puj no mas ruag tag tag li lauj. Yuav tau tsheb tshab npaum no los cas tsis nrug yus sab li lauj. Tij Xab, cas thaum yus tseem muaj nyiaj es txhua leej txhua tus muab yus saib rau lub sam xeeb. Tus hlob los tsa tes nuv, tus yau los tsa tes hawm. Mus qhov twg los muaj tsheb thauj muaj neeg ris. Tej hluas nkauj uas zoo zoo cuag nkauj Kaus Lim los niam yam yus ko taw ti puag pem taub hau. Cas thaum yus txom nyem lawm es tus hlob los ntxub, tus yau los nyos, nyob deb luag taw tes, nyob ze luag taw ncauj. Tej niag poj laib do dig nyob ntawm tog kev xwb los twb tsis ntsia txog yus li lawm. Xyov li os. Yog, nyiaj txiag ces yog ib lub zog loj los mas. Mas peb cov Hmoob Nplog no na, nab thwm nej cov Hmoob Meskas ntawm koj na, yog peb nab thwm nej cov nyiaj dollar xwb na, thaum twg nej cov nyiaj dollar na tag nrho ntawm nej lub cev lawm na, peb nrog nej mus txog qhov twg los los peb twb pab nej txaj muag lawm thiab na. Ua tib neeg nyob ntiaj teb no na zoo nkaus li tsob txiv vaj khaum los mas. Thaum niag txiv txiv dab rhuv na, niag puab dais me nquab ntsuab, puj caum dab laug, dab khaum loj, me nas me noog yuav los noj, yuav ua poj ntwm los noj, ua vim ua voog puag nrog tsuam na. Thaum tsob txiv ntoo tag nrho dua luag na, cov ntoo sib twb ya tawm tag, tshuav tsob ntoo nyob qhov ntseg cia lawm xwb. Tam sim no ces koj zoo nkaus li ntawd lawm xwb mos. Tsuas yog dab neeg tub ntsuag thiaj tau huab tais ntxhais ntxawm los puag xwb na. Lub neej tiag, cov neeg txom nyem li koj thiab kuv na, txhob pab mus tham cov ntxhais muaj txiag plhu nuj na, thiab tej ntxhais nom ntxhais tswv na. Tsam ib ntsis ces lawv muab wb ntes coj mus kaw tom kuaj toog kuaj hlau ces tsis pub tawm ntag hos. Tij Xab, ntiaj teb no es puas yuav muaj ib tug cawm seej nyob qhov twg los cawm yus thaum lub sij hawm yus ntsib kev txom nyem li los, Tij Xab? Ub, Yaj Yam xwb sav. Ho tsis yog kuv xwb. Yaj Yam, ua cas koj mus ntev luaj na? Ub, neb tuaj sav? Tuaj. Tuaj los mas, hnov hais tias toj siab nyob hauv no, tuaj xyuas toj siab. Nyob hauv no kawg mas. Yaj Yam, tos ua tsis pom koj li, koj mus nrog nws nyob ne yog? Yog kawg mas Ai Xab. Yeej Yam, pab muab pob khoom no rau toj siab. Los ua li ntawd mas. Toj siab, Ai Ntsim thiab Ai Daus nkawd muab qhov khoom plig no rau koj. Yaj Yam, luag tej khiav nab ntsib qav, zaum no koj khiav nab ntsib Hmoob Meskas los pav, cas kuv pab koj zoo siab kawg nkaus li. Kuv pab koj zoo siab kawg nkaus li. Ai Xab, lub tsev peb nyob ntawm no yog Ai Ntsim muab nyiaj rau kuv xauj rau peb nyob xwb hos. Los, ua tsaug na Ai Nkis na. Tsis ua cas. Pib nyob hoov los sav. Ub, tam sim yuav mus tag kis lawm ntag. Tij Xab, zaum no kuv yuav tau rov qab mus tim ub lawm tiag os. Yog los mas, hnub no ces koj muaj tis muaj tw lawm mas, koj yuav rov qab ya plho puag tim teb chaws Amelikas lawm mas. Ua nkawd ib los tsuag me. Ua tsaug tij Ntsim thiab tij Daus. Tsis ua cas. Tsis ua cas na. Ob, Toj Siab, txhob ua siab deb mas, peb yog Hmoob Meskas ib yam, muaj dab tsi hais peb cov ua tij mas. Tsis muaj dab tsi, muab me me pab koj xwb kom koj tau rov qab mus tsev. Koj npaj na, tag kis 10 moos wb tuaj tos koj na, Toj Siab na. Wb ntsib koj li no wb yuav rov qab mus. Mam sib ntsib dua tag kis na. Ua li ntawd na. Mus, Yeeb Yam. Yeeb Yam, koj tseem nrog nkawd mus thiab los? Aw, kuv mus thiab os. Koj nrog cov npua nuj mus, koj tau noj ces koj tseem tsis nco qab txog wb los los? Ub, koj tus ntawm koj mas tsuas pom mus tas li tas li xwb tsis poob tseg li os ntuj. Ces wb nyob hauv tsev noj mov ntxuag kuv txob xwb es. Ub, ka las vav los sav. Ub, txog npaum thiab. Nyuam qhob ncaws khau, siv tawv tib si. Nyuag pib nyob hoom tib si zoo siab dhau lawm. Ai Ntsim thiab Ai Daus nkawd mas thiaj tseev tseev yog kuv tus cawm seej tiag tiag. Nej cov Hmoob Meskas no mas siab zoo kuv yuav tau rov qab mus tim Meskas lawm tiag tiag lauj. Tij Xab, tag kis ces kuv tau mus puag tim Meskas lawm ntag ho. Pib nyob hoom los sav. Zoo siab dhau lawm. Yog lawm lauj, yog cia wb mus thov khawv tom tab laj xob. Tas tiam no ntshe twb tsis tau pib nyob hoom thiab tsis tso rau koj hnav mus tim ub. Twb yog Ai Nkis thiab Ai Daus nkawd muaj lub siab pab koj, yuav tsis tso yuav pib nyob hoom rau koj tib si mus tim ub na. Nej cov Hmoob Meskas mas txawj sib hlub kawg na yog. Peb cov Hmoob Meskas no na yeej sib hlub sib pab ho. Tsis tas li ntawd na, tseem pab nej cov Hmoob Nplog tib si ho. Kuv yeej paub tias wb mus tsis tau txoj kev sib hlub zoo li no xwb. Kuv yuav ua cas muaj kev cia siab rau txoj kev hlub nrog koj mus ntxiv. Mej Sis, cas koj cia li mus hlub nrog nom Hmoob Meskas hov tag lawm na? Koj twb hais rau kuv tas nom Hmoob Meskas hov lej mas pais pais taub, kuv hu nkaag rau koj xwb, kuv li mas haj ua txuj chaw ndluag. Hab koj twb hais rau kuv tas koj lam ua txuj hlub nwg kom ntxag tau nwg cov nyiaj lug rau wb siv xwb no ne. Txhij Kaub, txaus siab neeg siab ncaj siab zoo, txawm hais tias nws yuav ua nkag rau koj xwb los kuv yeej txaus siab hlub nws na. Tus neeg siab phem siab dub siab li li koj, txawm hais tias yuav ua nkag txog chaw ntua tsib tib pem hauv siab los kuv yeej hlub tsis tau koj mus ntxiv lawm os. Tim koj niaj ntsej muag ntawm koj lub tswv yim es kuv thiaj ua rau toj siab kev kub ntxhov kev txom nyem zoo li ntawd. Kuv txoj kev ua zoo rau koj ces pov puag nram qaum ntuj tsis hnov nrov. Tam sim no ces kuv yuav tau txoj kev mob thiab lub kua muag xwb os. Me Sis, tau plag tso mas. Tso kuv yuav mus tsis tau siab, txhob tuav kuv na has. Ua siab muab koj tso pov tseg mus. Yog vim li cas koj thiaj dag kuv? Tij Xab, npaj tau lawm, mus lauj. Ua, ua cas yuav zoo nraug tag npaum koj li? Thaum hnav cev no khaub hlab khaub hlua nrog kuv nyob hauv tsev no na, zoo nkaus nyuag ruam uas mus thov khawv tom tab laj xob xwb na. Tiam sis hnav cev khaub ncaws no mas cob xub ntxiag npaum nkaus li uas huab tais a ma maj thiab os. Qaib aub, xyaw txuj lam kuv qab kawg thiab lauj yom. Tij Xab, kav tsij mus tsuag tsuag, Aib Ntsis thiab Aib Doos nkawd laj laj tos wb los mus. Los, mus los mas. Koj lub kua muag poob, cia poob kom maj nco txog yav tag. Hnub qab nrag wb cog lus qab zib koj tsis ploog li koj lub siab dag. Koj tau hais lus txias kuv ke, ib yam tus dej quaj leej ntxiag. Toj Siab, yog vim li cas kuv hu tsis tau koj li? Koj puas paub tias lub sij hawm no kuv nrhiav koj thiab xav ntsib koj heev li os? Ab, cia kuv sim hu rau Aib Xab soj. Aib Xab thiab Toj Siab nkawd twb ua ke nraim xwb ne. Aib Xab, kuv yog Moos Sis os. Tam sim no Toj Siab nej nyob qhov twg? Kuv muaj lus xav nrog Toj Siab tham os. Os, koj tsis yog poj poj thawj Meem Ntsim Meem Ntsiaj uas kaus Toj Siab cov nyiaj tas rooj lawm puas yog? Tam sim no na, Toj Siab tshuav ib choj ob kis lawm xwb. Koj tseem yuav hu tuaj ntxias dag kom hla kiag tau Toj Siab ib choj ob kis rau koj, koj thiaj zoo siab los. Thov txim os Aib Xab, koj yuav cem kuv li cas los tau, tiam sis kuv thov koj qhia seb Toj Siab nej nyob qhov twg, kuv tuaj ntsib neb tso, muaj dab tsi peb mam tham os. Toj Siab tsis muaj sij hawm nrog niag poj poj thawj siab lim hiam siab ntshav ntawm koj tham los. Tam sim no peb tab tom ua xa Toj Siab tuaj nce nyob hoom tom tshav nrov hluas Vaj Tais no na. Koj tseem tuaj los koj tsis pom Toj Siab lawm, pab tsis tau koj lawm na. Aib Xab, koj pab hais kom Toj Siab tos kuv ib pliag tso, kuv xav nrog Toj Siab tham os. Kuv tuaj ntsib neb tam sim no lawm na. Pab tsis tau koj lawm. ໄປສະໜາມບິນວັດໄຕໄວໆ. Ho ncaim koj mus nkaus moo siab dub, lwm niaj lwm tiam mas sib ntsib dua. Kuv lub siab ua Toj Siab, peb xa koj txog no xwb na. Mus zoo koj. Ces, Yeeb Yam, koj hlub hlub Aib Ntsis na. Aib Daus, lwm hnub neb mam lawv qab los. Ua li os. Lwm xyoo rov los saib nkauj muag dua na. Ua li mas. Kwv Toj Siab, hnub no koj yuav rov qab mus teb chaws Amelikas, koj tsis txhob rov qab los ntxiv na. Teb chaws no cov ntxhais nyob nram nroog uas nrog koj pw saum txaj ces yog poj laib poj leeg lawm xwb, kaus nyiaj li kaus nyiaj. Cov ntxhais txim txiaj nyob pem toj siab tsis kam pw rau koj deev, koj qis qis koj ncav tsis cuag. Koj rov qab mus teb chaws Amelikas rov mus tham cov tid xwb na, txhob los ntxiv lawm. Yuav lam na tij Xab, kuv tseem yuav los qas txhiab qas pua zaus hos. Yog kuv tsis tuag na, xoom qhas nkauj mog kuv yeej tsis tso tseg. Zaum no swb lawm los lwm zaus tseem rov qab los tauj xub dua, nyiaj tag nrho lawm los tseem tshuav ib choj ob kis. Yog luaj li. Mus Yeeb Yam. Aib Xab, toj siab ne, Aib Xab, Aib Xab, toj siab ne. Koj tseem yuav tuaj dab tsi lawm? Koj puas paub na, toj siab ces tshuav ib choj ob kis xwb, koj tseem yuav tuaj nqa kom tau ib choj ob kis ntawd koj thiaj zoo siab los. Tam sim no ces toj siab twb ya puag saum ntuj lawm, saib koj puas muaj txiv ya mus txaus xwb os. Txhob quav ntsej nws, peb mus. Thov ncaim koj mus nkaus moo siab dub, lwm niaj lwm tiam mas sib ntsib dua. Kuv lub siab ua hlua vim koj. Coj tsis tau kuv thov txim koj. Lub sij hawm thov txim xwb koj twb muab tsis tau rau kuv li los? Koj thiaj li khiav ntawm kuv mus. Thaum tseem sib hlub, koj hais tias kuv yog tus zoo, cia thiab tuag, wb yuav nyob ua ke, yuav hlub kuv ib leeg mus tag ib txhis. Vim kuv ua neej siab ncaj puas yog, koj thiaj li tso kev sib hlub tseg. Dhuav kuv lawm cov neeg siab phem, thov ncaim dej tsis rov los lawm.